Muhimu. Kwezi watukufu waho mdji wa Mkazi. Kwezi naibul kadhi waho mdji wa Mkazi. Kwezi wananyasi mlio ze ntsi mbali na mbali zahe dunia wa Mkazi. Kwezi nyi wananyasi wa Bambao, mlio harumwa Bambao yinu, hunu Komori, ne ze ntsi zo pvondze mweshio. Kwezi watukufu wahe Komori, mweshio hundani no pvondze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu na mvumbuani pvanu hanyu montsi, rihundrwa ni mswiba muhuu harumwa mdji wa Mkazi wahatru. Rihundrwa ni neema nkuu harumwa mdji wa Mkazi wahatru. Ngaripvehwe risala yinu osoni mwa wananyasi walo Farantsa. Ngaripvehwe risala yinu osoni mwa wananyasi wa Bambao walo pvondze no walo hundani. Ngaripvehwe risala yinu osoni mwa ye Komori, haina pvahanu pvalo mwana Mkomori. Uka wo mswiba warihundra, ndo ukaya hari rirendeha maadui, si wa Mkazi. Na sisi razalwa, rilo na mazuki watru, sha pvatsu rizalwa, le beya lahangu ngasina maha 72. Bahi riwono zindji, haina baya lasiha Komori, husuha omdjini Moroni ndo kapitali, o wanadamu wo utaliya Mkazi. Hauka nyi mtso udjuwa Mkazi, linu kazi la mdruma Bambao. La mfaume Bambao. Ya mdrume ya Bambao. Samahani kwezi. Mkazi yinu yikantsi hele kazi lahayo la uhafadhwi wana wahe Komori. Raha kabla ya ridjadja na université, pvwaka ye lycée ya Said Mohamed Cheikh. Basi ko wana wa Komori, ro waruma wapvaha, ro wadjoka udja maudu, wabubulwa iho, wadungwa ha ndrongoo weza wandzo wafanye ma grève, wo utaliyo mdjini Mkazi, harumwa Bambao. Hauka unu mdji wa uhafadhwi wandru. Unu mdji wa uhafadhwi sheo. Unu mdji wa handza wandru. Za bari ndini ririhwawo aibu hama ndayo. Ngaridjihaniyao. Nami ngamrongoo pvanu ho ulime wahe madhwamana yaho mdji wa Mkazi. Sha tsi ndo hangu mi Isa Ahmad. Mi micro, narudjusiwa ne madhwamana yaho mdji wa Mkazi, ni urongolee, hauka mi mndru wa urongolee o mdji na minwawo. Opvo nge wambe mwana hatru oyiri mdrumu. Opvo ngeza ridjiliya kwezi ngaritsahao. Basi isi wadja wadjiri watoto wa ufanya nkodo. Wa watoto, na sisi ngaridhwaniyo ukaya o mdjini Mkazi tsi ndo hulo watoto wendza hila wawotshe. Djapvo Mkazi pvanu, ngiho wandru wasoma akili, ngapvo wana wendza akili, ngapvo madokotoro wahuu, walo harumwa mdji wa Mkazi. Eyawe mana ratsodjo tsungulwa ikere, karikana watoto mafanya hila, yerirende. Opvo nge yawe zadjiri. Ndo uka haina zarihondra pvanu. Ngandzawo, ze mashini za réseau zirohao. Ngazirohao na udziro, ikao kodjalingana no mdji wa Mkazi. Opvo ngeri o mdji wa Mkazi uhimi pvanu uhane, itrendwa hama ndaisho. Ngariwonao ngasi wo Djumwani, karidjahundra bahari ya ukaya riroho Djumwani, heli ye nafusi zalemewa rangu djana wo darasani, heza ridjiliya. Hauka wana wafanya hila izo, wo mdji wa Mkazi kodjafanya dawa. Kotsushindana na Mvuni, kotsushindana na Ikoni, kotsushindana na Mde, kadhalika Mabinguni. Ngapvo watoto warenda nayi, wawo ibidi, ikawa wahatru wahele bavu warenda nayi. Kwezi watukufu, ritsanganyihe rihundre shawiri la ufanya. Rihundre taratibu za hamba. Hauka pvanu watoto wawo, wao kwadjenda warenga shamba, hau mazamba warereya si mdji wa Mkazi, karidja waruma, si wa Mkazi karidja waruma. Heli walo mwana mwi Mkazi, nde heli yalo mdji fulani. Sha ka mdji fulani, kahutsi wayi, no wadje warambiye izo wafanya, hata warende ha wema wahawo. Wadje warambiye ukana sisi ohatru kamana e madelenka. Dja madelenka. Mayi, o mdji uno wahatru kodja hana madelenka. Basi yapvo, ngaridjo wapara. Bayi karidjo walipva mapesa. Wadje warisomese, heli ridjo kaulaza e madelenka. Rike msitiri mdzima. Baada wo mdji wahawo kotsina. Opvo nge kwezi watukufu. Ridja rihundrwa ne ze ndrongoo izo, rangu juzi hata uhondra djana, nyi mdjao darasani, rihundru ze habari izo ziridjiliya pvanu. Opvo nge eza ridjiliya hindri hata nyi mlo ndo mondani mkauzidjuwa. Rihundrana ne taratibu ya ukaya, naridje pvanu, rihaneshe itrengwa isho. Narishihanyi wo djumani, she itrengwa isho. Kakashidjalingana nasi. Karidjadjo hafadhwi wana wahe Komori, hata waruma wapvaha wana lo mdjini hunu, habayela wahundra Moroni, hata riremeshiko madarisana na zindileza. Ye ntsu wararu mora kauwabaliya, riwaredjeze midjini hawo. Wakati ikao ye sirikali, wadja waridjiliya hunu, sha kwadja watsasha wariruma ndrume, rende wende wahadisi na inu wazeye. Ramba eka kamna uwa, uwa, ngaridjo washiliya, ye sirikali ika usitehi mdji wa Mkazi. Hauka unu mdji wa usitehilwa. Hauka wo udjo ufanya ndjema, wo udjo urenda nayi, wo udjo warendo nayi. Kwa uko wa mwe dunia pia. Opvo nge yapvweza pvili hindri kwezi watukufu. O wana wawo, riwarenge usiku wa djana. Usiku wa djana, e mashefu. Mkazi rihana mashefu wanane. Wahangu mdji wa Mkazi bo Ngazidja. Nyi mtsovidjuwa. He daraja hu mdji wa Mkazi. E mashefu wanane wawo, riwambiya uka ngazo mbalo wana wawo mwendo gendarmerie. Ili ye gendarmerie itsidje Mkazi, idje itriye fidjo hunu, ba unu mdji wa amani. Opvo nge hayizo kwezi watukufu. Wasa wende, waho iho, rikahandza rihanesi wa Mkazi, kasitsi nde rawambiya ukana, wende warenge mazamba. Haka iyo karitsudja rifanya lapitali, karitsufanya likoli tekiniki, karitsufanya biro ya Mkazi, sha uwo mndru utsaho faida ya nafsiya. Yo ukiri mbulo na roho, hata faida ya nafsiya. Yo ukiri mbulo ya djuhamuo, hata faida ya nafsiya. Yo ukiri motro, hata faida ya nafsiya. Yapvo, ritsindjiye harumwa nyimani ya midji na midji, izo nazivanguhe harumwa ze nafusi. Izo ndizo Mze Maulida Swalihi, na Sheikh Abdou Swamad, no wanashe wa wanambiya nimwambiyeni. Opvo nge yapvo ngamkazo yapvo, na hamba ukana. Mnisamihi, le kalima nyi mlo hundani no walo pvondze, lidjo uka kalidjadja, heli ya lazimu, mndru kudjo unipara harumwa telefoni yahangu, yanambiye uka pvala wa mana, au yangumiye, mdzima harumwa madhwamana wa Mkazi. Hau yaniswamihi, hauka ngami na akili, uka ngamdjo usamihi. Hauka uhoza, udhwani wanayi, nasi wallahi. Apvaha inu rihimiso université ya Komori. O wana wahe Komori, rangu Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, ngwalalo Mkazi na Mvuni. Ngwalalo mdjini Mkazi. Eya, bo, tsina hafadhwi wale watsuka udja hunu sha nde lycée ya Moroni. Kadhalika wana walala Mkazi, lazima riwahafadhwi. Opvo nge udja nidje batani la mdji na mdji kadhalika, ye Mkazi ye mbi nde nkuu ya Mvuni. Ye mbinde nkuu ilo Mvuni ya Mkazi. Ndeheli zilo Mde na Mkazi. Ndeheli zilo Mavinguni, ala kulli hal, namrisamihi. Mtsirikaze ndrabo. Ba ngaridjo hamba usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nena mndru wambo ukaba ngamambo ndrabo. Rizidjuwa. Mwenyezi Mungu ngudjo hundra ye hukuma, hauka ngaso djumani, ya muhondrese, ye mndru utsaho ya ripveshe usha mndru wa Mkazi. Assalamu min Allahi wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa. Kwezi, Monsieur le maire, wahe libavu lahe Bambao ya Dju. Kwezi Naibul Kadhi, yarawe dhima ya omdji wa Mkazi. Sheikh Abdussamad ulono uzee wa elimu ya Mkazi. Wazee wahatru, mashababi, rono pvondze, rono hunu Ngazidja, hususwa ngarilongoza wenda ndao. Emzee harongoze Komori, sha mrongo wa hadzina laho shababi. Ukawo mdji wa Mkazi, inu ntsi. Na wontsi omkashiri ya kiwasha isabu sha hetsi. Ngapvo karina kukana mdji ulo na wandru 20. Pvahadja wandru 10, au wandru 50. Wende wafanye ikeba mama habi, so kama ndo mdji wa Mkazi. Nge lazimu wanadamu wake madhwamana, wandru warungao ze réseaux zinu. Ili watsahe wo kwa mdji wa Mkazi sheo. Wandru wao karidja wasamihi. Emana mdji wa Mkazi kwadja paro katsu wafanya mdjilio. Waonesa ukana mwende baba hanu fulani. Mwende mwarenge amu, idje irifai ha mdji. Djapvo kona lele wendo. Emidji ishindwa. Ishindwa ni mashababi ikao wasikosa hama pesa ya hakula. Yontsi Mkazi waote. Ngapvo midji wopata uswali wa tata yao. Ili wasose taya wandru wao. Apvo nge kwezi. Haina mdji wa toroha. Wendele wandru uzadeni. Ba mhundrana ne mawi, e mawi tsi wa Mkazi. E Bambao kamili hundrana na muhima. Hauka midji ya Bambao, ile kwa hatashi. Ni wandru wa sosa aru. Apvo ngena mkana, ni wandru wa Bambao. Ritsanganyihe, ili rihozwa no wazee wahatru, watsoshina ina miyo, rihozwa ne zirewe, ritafadhwali. Rizime le dzina la ukaya, wo mdji wa Mkazi watsaho arudhi, bazi arudhi za Mkazi zo zilitosha. Rikao wa mdzina djumwa, ngamzidjuwao, karidjasaidiwa ni ntsi ya shiarabu, karidjasaidiwa ni ntsi ya shizungu, karidjasaidiwa ni sirikali, sha ne mapesa hatru, ne ziada za hatru, rowa no Farantsa, rowa no Mkazi. Kapvatsi sirikali lazima yadjadjiya mtsango wa msiri wa djumwa wa Mkazi, risai wazili 1 milliard wa nusu. 1 milliard wa nusu. Haina mwana Mkazi ye damu yahe, wetsabu yahe, iteshela harumwa nyumba ya Mwenyezi Mungu iyo. Apvo nge wangu wahima hamtso wa kwesho. Hamwo mdji wa Mkazi. Ngari mdrongo sema nilimwambia mkana mtafadhwali. Bo mdji wa Mkazi wotsi wa mezi. Wala wotsi maadui. Sha hungu ulezi. Harumwa wale bavu linu. Si wandru wa upvahana le bavu. Si wandru wa ukansi lishawiri. Na sina wazee wa le bavu linu. Ili le bavu latru lieshe wa amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم يا ساتر النور، أنت الذي جمعت كل شيء في قبض جماله وجلاله بأنوار كل شيء وهداه. أنت الذي فلقت الظلمات بنوره. اللهم من أرادنا بسوء مكر مكروه يضر من قريب أو بعيد بيده أو بلسانه، اللهم أردنا بسوء في قلبه. اللهم صدها به مكره وارسل لسانه وبث مكانه وزلزل أركانه وشغله بنفسه ومته بغيظه وشل نذره وقل نصره واستأصل سكته وانكس كامته وكل جرثومه وامحو ولده. اللهم لا تجعل ثوبا يوريه ولا صاحبا يوسيه ولا ملجأ إليه وشرده في البلاد. فافعل به كما فعلت بثمود وعاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. اللهم صب عذابك على من أذانا به سوى مكرا مكروه، ولا تجعل له دائرة تدوء، ولا نائرة تنوء، ولا تبقى له ظلفا يتبع ظلفا، ولا خافرا يتبع خافرا. اقبض يديه، وقبض رجليه، وخذ قلبه من جنبيه، واطمس على سمعه وبصره، واشغله بظالم عشوم وجبار خطور، ليصده عن منه منا، إنك تعلم ما نريد، وأنت المحيط بالعبيد، وارمه بسهمك الصائب، وفرق شمله بجندك الغالب، ولا تكن له راجعا ولا آية، إنك على كل شيء قدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.